Gloria a Jesús. Aleluya. Ven, Carlitos. No quiere Carlitos. Gloria al Señor. Mire cuántos jovencitos tenemos aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de los valientes que han pasado. Gloria al Señor. Gloria a Dios, pero allá está Carlitos, está Víctor por allá, gloria al Señor, aleluya. También le damos la bienvenida porque han llegado a este lugar. Yo sé que no tienen con ustedes, ¿verdad?, las Sagradas Escrituras. Gloria al Señor. Yo les voy a darle ofrenda de palmas al Señor, aleluya, por cada joven. Y lo que voy a hacer es pasar a cada uno de ustedes y decir unas palabras, las palabras que quieran. Solo saludar. Si no hay ningún problema. Ok, yo creo que ¿quién de ustedes se anima a saludar? ¿De las jóvenes o jóvenes? A ver, lo vamos a hacer así. ¿Quién quiere pasar adelante a saludarnos? ¿Un joven valiente o una joven valiente? Gloria al Señor. ¿Darwin? Ok. Dele gloria al Señor, aleluya, por este varón. Aleluya. Dios les bendiga a todos los jóvenes que vinieron. Que sigan adelante y que sigan buscando la palabra de Dios, así como yo estoy aquí. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Es una edad difícil, gloria al Señor, aleluya, pero no imposible. Amén. ¿Alguna de las jóvenes quiere pasar a saludar? Gloria a Jesús. Ok, ella va a pasar. Denle ofrenda de palmas al Señor, aleluya. You just come here and find the true love of God, the true meaning of being here. Aleluya. Gloria, denle ofrenda de palmas al Rey. Dice que ha venido aquí a buscar la verdad, oiga bien, a través de Dios. Y eso es cierto, amén. Gloria a Porque Jesús. solo en Cristo Jesús está la verdad. Gloria al Señor. Carlitos, ¿quiere pasar a saludar? Bueno, gloria a Dios. Damos la bienvenida a nuestro hermano varón que se está acercando también. Aleluya, bienvenido. Selvin, gloria al Señor. Aleluya. ¿Pueden tomar sus asientos, jóvenes? Le voy a pedir a los que traen Biblias si se las pueden prestar a los jóvenes. Los jóvenes que sepan usar la Biblia, que la puedan leer. Gloria al Señor. Voy a decir unas citas bíblicas. Si usted le puede ayudar al que está ahí. Las jóvenes traen Biblias, no traen Biblia. Si se las pueden prestar, préstaselas, Carlitos, a una de ellas. Y le voy a pedir a mi hermano Luis y mi hermano Abby, que si pueden acercarse a las jóvenes para que les ayuden, porque ellas no pueden, ¿verdad?, lo que es buscar las escrituras. Gloria a Dios. Reinitas, ¿tiene Biblia por ahí? Va a ser rápido, gloria a Dios. Les voy a dar una cita bíblica. Yo quiero que usted la busque y él o la joven que la haya primero, que se levante. ¿A quién le gusta ser los primeros? A ti, ¿verdad? Gloria a Dios. Yo le invito a usted que vaya al libro de quien pueda hallarlo más rápido, Efesios 6, 1 y 2. El libro de Efesios capítulo 6, verso 1 y 2. Aquí lo encontró ese. A ver, Ya lo conté yo. a ver, que se pare quien lo halle rápido. Efesios 6, 1 y 2. Amén. Hijos, obedezcan con amor a sus padres, pues que esto es justo. Honra a tu padre y a tu madre, que es el primero mandamiento. Amén. Dele ofrenda de palmas al Señor. Efesios 6, 1 y 2. Cristian, gloria al Señor, aleluya, fue el que encontró Efesios 6, 1 y 2 y dice así:
Hijos, obedeced en el Señor a vuestros padres, porque esto es justo. Honra a tu padre y a tu madre, que es el primer mandamiento, oiga bien, con promesa. Otra cita bíblica, gloria a Jesús. Yo le invito a que vaya conmigo a Salmo 71:5. Salmo 71:5. El que lo tenga, párese rápido y dígalo. Amén. Dígalo. A ver. Dígalo. Amén. ¿Desde cuándo dice que es la esperanza de él? Desde la juventud. Óigame bien, o sea que esto no es solamente para ancianos o adultos, gloria al Señor, es para los jóvenes. Dice, porque tú, oh Señor Jehová, eres mi esperanza, seguridad mía, desde mi juventud. Mire qué bueno, gloria al Señor. Vamos a dar otras dos citas bíblicas. Yo le invito, si usted puede encontrar Josué 7 y 9. Josué capítulo 1, versos 7 y verso 9. Josué capítulo 1. Amén, ¿quién lo halló? Josué capítulo 1, versos 7 y 9. Amén, Abraham. Amén. Dele ofrenda de palmas al Señor. Oiga lo que dice: solamente esfuérzate y sé muy valiente para cuidar de hacer conforme a toda la ley que mi siervo Moisés te mandó. No te apartes de ella ni a diestra ni a siniestra, para que seas prosperado en todas las cosas que emprendas. Nunca se apartará de tu boca este libro de la ley, sino que de día y de noche meditarás en él, para que guardes y hagas conforme a todo lo que en él está escrito, porque entonces harás prosperar tu camino y todo te saldrá bien. Mira que te mando que te esfuerces y que seas valiente, no temas ni desmayes, porque Jehová tu Dios estará contigo en donde quiera que vayas. ¿A quiénes les gustan que todas las cosas les salgan bien? Levanten la mano los jóvenes que les gusta que todo les salga bien. Óigame bien, si nos gusta que todo nos salga bien, solo hay que ser obedientes, óigame bien, al Señor. La última cita bíblica, gloria a Jesús. Salmo 119, 9. Salmo 119, 9. Alguien que lo quiera leer, gloria a Jesús. Amén, ¿qué dice? A ver, reina. Amén. Dele ofrenda de palmas al Señor. Dice Salmo 119, 9. ¿Con qué limpiará el joven su camino? Con guardar tu palabra. Oiga bien, ¿con qué limpiará el joven su camino? Con guardar su palabra. ¿La palabra de quién? La palabra de Dios. Los consejos
que están escritos, óigame bien, joven, en estas sagradas escrituras. Vamos a llegar hasta aquí, aleluya, con este grima bíblico. Yo le felicito a ustedes, especialmente todos los jóvenes, jovencitos y jovencitas que están en este lugar, también a todos los niños, gracias por ese esfuerzo, y así a cada uno de los que nos encontramos acá. Gloria a Dios, nuestro hermano con nosotros. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya, un fuerte aplauso al Señor, aleluya, porque Dios es bueno, Dios es fiel, amén. Vamos a pasar a nuestro hermano Avi aquí al teclado, gloria al Señor. Vamos a hacer el último de esta noche, gloria al Señor, y vamos a hacer una redonda, amados hermanos, aleluya. Ahí donde está, pero vamos a estar paraditos, gloria al Señor, aleluya. Vamos a, aleluya, de este lugar los jóvenes, gloria al Señor, todos los jóvenes, gloria al Señor, de la igual manera, ¿verdad? Yo voy a entregar una botellita por aquí, amados hermanos, donde quede esa botellita, amados hermanos, cuando pare la alabanza, gloria al Señor, a esa persona, a ese joven se le va a hacer una pregunta, gloria al Señor, amén, bíblica, gloria al Señor. Ahí no va a buscar en la Biblia, gloria al Señor. Si usted se sabe la respuesta, aleluya, está bien, no se preocupe, no se ponga nervioso. En esta noche vamos a participar de esa manera, gloria al Señor, y cuando yo indique que le podemos ayudar, le vamos a ayudar, amén, gloria al Señor, amén. Yo le pido a todos los jóvenes, gloria al Señor, que se pongan sobre sus pies y que se junten más, gloria al Señor, aleluya. Tenemos a nuestro hermano Cristian, gloria al Señor, nuestro hermano Víctor, gloria al Señor, nuestra hermana Reinita, gloria al Señor. Usted no se preocupe, si se sabe la pregunta, está bien, si no, le vamos a ayudar, gloria al Señor, amén. Bendito y alabado es el Señor. Yo lo quiero un poquito más juntitos, gloria al Señor, aleluya, los jóvenes, amén. Pastor, aquí tengo esta botita, por aquí se la entrega a Carlito. Vamos a iniciar sobre Carlito, gloria al Señor. ¿Verdad? Aquí usted no va a hablar como hace rato, gloria al Señor, amén. Solo va a contestar, si puede contestar la respuesta, si no, los hermanos pueden ayudarle, gloria al Señor, amén. Pero yo se los voy a indicar cuando le ayuden, porque quizá el joven se la sabe, amén. Gloria al Señor. Hasta que yo cuente hasta 3 vamos a iniciar. Cuando inicie la melodía, gloria al Señor, usted va a pasarse la botella, van a hacer una redonda dándosela y la regresan, y donde quede la botella en la mano, ese se le va a hacer la pregunta, amén, aleluya, amén. Entonces, ¿estamos listos, jóvenes? ¿Estamos listos? Amén, gloria a Dios, aleluya. Ok, 1, 2, 3. Este gozo no va a parar, este gozo no va a parar, este gozo no va a parar, porque está dentro de mi corazón. ¿A quién quedó? ¿Nuestra hermana Jamie o nuestra hermana Ingrid? ¿A quién? ¿Nuestra hermana Ingrid? Gloria, vamos a hacer una pregunta a nuestra hermana Ingrid, gloria al Señor, amén. Usted le puede ayudar, amado hermano, gloria al Señor, aleluya. Si ella no se la sabe, está bien, no se ponga nerviosa, amén, porque aquí estamos para apoyarnos. ¿Cuántos dicen amén? Aleluya, amén. Ahí va, 1, 2, 3. ¿Cuál es el 5.º mandamiento de la ley de Dios? Gloria al Señor. Si hay un hermano o hermana, aleluya, que le quiere ayudar, está bien. Gloria al Señor, aleluya. Y le voy a dar una pista, está en Éxodo, gloria al Señor, amén. Gloria al Señor, gloria a Jesús. ¿Cuál es el 5.º mandamiento de la ley de Dios? Aleluya. Gloria a Jesús. Esto es para hijos, gloria al Señor. Este mandamiento es de hijo e hija, gloria al Señor. A nuestra hermana, no, estamos con nuestra hermana Ingrid, gloria al Señor. O hermano, usted le puede ayudar a nuestra hermana Ingrid, gloria al Señor, amén. Están los tiempos abiertos, gloria al Señor. Si no se la saben, a la cuenta de la 1, gloria al Señor. A la cuenta de las 2, gloria al Señor. Y a las 3, ahí va. Honra a tu padre y a tu madre, gloria al Señor, aleluya. Éxodo 20:12, gloria al Señor, aleluya. Una vez vamos a iniciar de ahí donde quedó la botellita, gloria al Señor, aleluya. Vamos a dar unas fuertes palmas al Señor, aleluya, amén. Gloria a Jesús. 1, 2, 3. Jóvenes con propósito.
Sony, así se llama, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya, amén. Aquí veremos aprender, jóvenes. No se pongan nerviosos, gloria al Señor. Sí, ya la he escuchado quizá por ahí, gloria al Señor, pero aleluya, amén. Ahí va, a la cuenta de 1, 2, 3, aleluya. ¿Cómo se llamó el hombre que Dios usó para abrir el mar rojo? Gloria al Señor. Hombre que Dios usó para abrir el mar rojo, gloria al Señor. Gloria a Jesús. También la encontramos en Éxodo, gloria al Señor. ¿Cómo dice? Gloria al Señor. Fuertes palmas al Señor, amados. Gloria al Señor. Moisés, gloria al Señor. Éxodo 14, 21 al 22. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Ahora vamos a iniciar. También le quedó la botella. Gloria al Señor. Gloria a Jesús. A la cuenta de 1, 2 y 3. Damos gracias al Señor porque nos permite estar en este bello momento. Gloria a Jesús, porque Él ha sido bueno y para siempre su misericordia, su fidelidad. Aleluya. Qué gozo del Señor poder gozarse en casa. Nuestro hermano Darwin, gloria al Señor. Ya decía yo que seguía la pareja, gloria al Señor. Amén. Ahí va, gloria al Señor. Aleluya. Amén. ¿Cuánto nos gozamos? Aleluya. ¿Cómo se llamaban los apóstoles que acompañaban a Jesús? Aleluya. El nombre de los apóstoles, gloria al Señor, o discípulos, gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor. Estoy pidiendo los nombres, gloria al Señor. Y si usted se la sabe, hermano, puede decir 1 o 2 o 3 nombres de ellos, gloria al Señor. Amén. A la cuenta de 3 la iglesia le puede ayudar, aleluya, pero mientras no cuente, no le ayude. Gloria al Señor. Nombre de 1. Juan. Ajá. Vamos 1. Gloria a Jesús. Pedro, van 2, gloria al Señor, ahí vamos, gloria al Señor. Andrés, gloria al Señor, aleluya. Amén. A la cuenta de 1, a la cuenta de 2, a la cuenta de 3, está abierto los tiempos para que le ayudemos a nuestro hermano Darwin. Gloria al Señor. Van 3, gloria al Señor. 4. Aleluya. Lucas, amén. Gloria a Jesús, amén. Matías, aleluya. Tadeo, gloria al Señor, aleluya. Judas Iscariote, pero también, aleluya, tenemos a Judas, aleluya, el que lo reemplazó, aleluya. Gloria al Señor, amén. Pero vamos a dar las fuertes palmas al Señor, amados hermanos, porque, aleluya, mencionó algunas 4 por allí. Gloria al Señor, amén. Gloria al Señor, amén. Pues vamos a iniciar de allí, aleluya, a su mano izquierda, gloria al Señor, amén. A la cuenta de 1, 2, 3. Gloria al Señor. Sí, Señor. Nos gozamos en la presencia de Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Nuestro hermano Cristian le tocó poquito allí. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Vamos, aleluya, a hacerle la siguiente pregunta a nuestro hermano Darwin. Gloria al Señor. Aleluya. Aleluya. No se ponga nervioso, hermano Darwin, porque a la cuenta de 3 le podemos ayudar. Gloria al Señor. Amén. Dice, ¿quién fue el primer profeta, aleluya, nombrado en la Biblia? Gloria al Señor. Primer profeta nombrado en la Biblia, gloria al Señor. Aleluya. Y le voy a dar una pista, se lo encontramos en Génesis. Gloria al Señor, amén. Nuestro hermano Abraham. ¿Usted trae la respuesta? No. Aleluya.
Primer profeta nombrado en la Biblia. A la cuenta de una, a la cuenta de dos, a la cuenta de tres. Iglesia, ¿le podemos ayudar? Aleluya. Aleluya, gloria al Señor. Amén. ¿Alguien le quiere ayudar, amados? Primer profeta nombrado en la Biblia, gloria al Señor. Gloria a Jesús, aleluya. Si usted trae su Biblia, lo va a encontrar en Génesis 27. Es Abraham, gloria al Señor. Y lo mencioné y ni escucharon, gloria al Señor, aleluya. Pero él no, sino que el profeta Abraham, gloria al Señor. Amén. A la cuenta de una, a la cuenta de dos, a la cuenta de tres. Iniciamos con la botella. Gloria a Jesús. Qué bello es Dios, aleluya. Nuestro hermano Abraham, gloria al Señor, él quería la siguiente pregunta, gloria al Señor. Amén. Ahí va, gloria al Señor. ¿En qué parte de la Biblia se menciona en la tierra que es redonda, gloria al Señor? ¿En qué parte de la Biblia nos menciona que la tierra es redonda, gloria al Señor? Aleluya, amén. ¿Perdón? Gloria al Señor, aleluya. Bendito y alabado es el Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. ¿En qué parte le vamos a dar una pista? Isaías se encuentra, aleluya, en el capítulo 40, versículo 22, aleluya, gloria al Señor. Los que traigan Biblia ahí lo van a encontrar, gloria al Señor, aleluya, que el Señor estuvo sentado en la redonda de la tierra, gloria al Señor. Eso nos dice que la tierra es redonda, gloria al Señor, aleluya, amén. No nos guiemos con lo que dicen a veces la gente, lo que dibuja, no, sino que lo dice la palabra, gloria al Señor, amén. Vamos a iniciar a la cuenta de una, a la cuenta de dos, a la cuenta de tres, aleluya. Porque Dios es bueno. Y con cada uno de los que estamos aquí en esta noche, Dios bendiga esta juventud. Este es el gozo del Señor, con el cual hemos venido a alabar y gozarnos. Aleluya. Nuestro hermano Cristian, aleluya. ¿Cuántos dejaron la aleluya? Amén. Gloria al Señor, aleluya. Amén. No se ponga nervioso, hermano Cristian. Amén. Usted inhale y exhale, gloria al Señor. Amén. Vamos a la siguiente pregunta, gloria al Señor. Amén. ¿Quién movió la piedra con la que, aleluya, taparon la tumba de Jesús? Aleluya. Amén. ¿Quién la movió, hermano? Aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya. ¿Cómo dice? ¿Alguien le puede ayudar a la cuenta de una, a la cuenta de dos o a la cuenta? Ajá, la puede. Aleluya, amén. ¿Quién movió la piedra con la que taparon la tumba de Jesús? Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús. A la cuenta de una, a la cuenta de dos, a la cuenta de tres, ¿le podemos ayudar, iglesia? Gloria a Dios. ¿Alguien puede resolver esta pregunta? Gloria al Señor. Amén. El ángel de Jehová, aleluya, bendito y alabado sea el Señor. Y lo encontramos en Mateo capítulo 20, versículo 22, aleluya, amén. Siguiente, aleluya, 1, 2, 3, aleluya. Vamos a hacer ya nomás dos, estas dos más. Aleluya, qué bello es el Señor. Gloria a Jesús. Y quedó la botella con nuestro hermano Abraham. Él sí se la va a saber, gloria al Señor, amén. Ahí va, hermano Abraham. ¿Cuál es el capítulo de la Biblia más extenso, o sea, más largo, con más versículos? Capítulo y versículo, aleluya, aleluya. Pero si no puede resolver las dos, tan siquiera una de las dos, amén. Capítulo en la Biblia y versículos más extenso en la Biblia. Gloria al Señor. Gloria a Jesús.
Amén. ¿Cómo dice, hermano? ¿Salmo qué? Aleluya. A la cuenta de una, a la cuenta de dos, a la cuenta de tres. Iglesia, ¿le puede ayudar? Salmo 119. Salmo 119, amén. Gloria al Señor. Aleluya, con 176 versículos, gloria al Señor, amén. Dame unas fuertes palmas al Señor, aleluya. Vamos a hacer 2 preguntas más, aleluya, amén. Gloria a Jesús, Dios es bueno, aleluya. ¿Cuántos dicen amén? Aleluya, gloria a Jesús. Dios es fiel, aleluya. Gloria a Jesús. 1, 2, 3, aleluya. Señor, qué hermoso es Dios. Cuánto nos gozamos en la presencia del Rey de Reyes. Aleluya. ¿Quién se la quedó? Esta sí se la va a saber. Aleluya, amén. Gloria al Señor. Ahí va la pregunta, hermano. Gloria al Señor. ¿Cuántos libros contiene la Biblia? Gloria al Señor. 60. Vamos a dar las fuertes palmas al Señor. Gloria al Señor. Vamos a hacer la última pregunta. Gloria al Señor. Amén. 1, 2, 3, hermano. Gloria a Jesús, aleluya. ¿Quién la recibió, hermano? Aleluya, esta noche se va a llevar su doble porción, aleluya, gloria al Señor. No te preocupes, hermano Darwin, aleluya, amén. Solo aleluya, la pregunta es, mencióname uno de los 10 mandamientos, gloria al Señor, amén. No matarás. Mencióname uno de los 10 mandamientos, gloria al Señor. No mentirás, aleluya, que es el octavo, gloria al Señor, aleluya. Vamos a dar las fuertes palmas al Señor, amados hermanos, jóvenes en esta noche, amén. Pueden tomar su asiento, gloria al Señor. Nos hemos gozado, aleluya, nos seguiremos gozando, aleluya, amén. Amén. Yo les invito una vez más, jóvenes, gloria al Señor, jóvenes con propósito, gloria al Señor, aleluya. Primera de Timoteo 4:12, aleluya. Ninguno tenga en poco tu juventud, sino ser ejemplo de los creyentes en palabra, conducta, amor, espíritu, fe y pureza, gloria al Señor. Jóvenes, gloria al Señor, les invito yo y les animo en el amor de Cristo Jesús, aleluya, que sigamos adelante, aleluya, para adelante, nada para atrás, gloria al Señor, que usted siga hacia enfrente, aleluya, buscando el blanco que es Cristo, gloria al Señor, aleluya, amén. Y también jóvenes, gloria al Señor, aleluya, verdad, creemos que Dios, aleluya, se ha manifestado y se seguirá manifestando, aleluya. Recuerde que la Biblia dice, cuando están 2 o 3 en su nombre, y en esta noche, aleluya, vemos más de 2 a 3. ¿Cuántos dicen amén, aleluya, amén? Así que jóvenes, aleluya, con propósito en esta noche, aleluya, dejamos el tiempo a nuestro pastor, aleluya, Joel Alemán, que es el que, aleluya, trae ese mensaje de la palabra de nuestro Dios, aleluya, amén, gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios les siga bendiciendo. Dios les siga bendiciendo más. Amén. Vamos a traer un consejo. ¿A quién le gustan los consejos? Gloria a Jesús. A ver, ¿a cuánto les da consejo papá o mamá? A ver, levanten las manos los que reciben consejos. A ver, los que le reciben consejos. Hermana Wendy, ¿usted todavía recibe consejos? ¿Sí? ¿De quién recibe consejo usted? ¿De quién? De su mamá. Ah, ¿y le gustan los consejos? ¿De veras? ¿Y le gusta hacer caso? Sometimes, a veces. A ver, de los jóvenes, ¿a quién le gusta recibir consejo? A ver, ¿algún consejo que te ha dado tu mamá? ¿La de blanco o la de...? Ven para acá. Ven para acá. Yo le quiero preguntar a ella, ¿cuál es el consejo que recuerda, el más reciente que le ha dado su mamá? A ver. ¿Cuál es el consejo que te ha dado tu mamá recientemente? El más reciente.
Oh, dice que la mamá le ha dado uno de los consejos es de no mentir a las personas. ¿Será que buen consejo? Amén. Y ese consejo, ¿sabe dónde lo aprendemos también? ¿A dónde? En la Biblia. Y en la Biblia tenemos un montón de consejos. ¿Sabe que mi mamá me decía un consejo y mi papá también? Pero era como un proverbio que decía, el que anda en la miel, ¿qué dice? Algo se le pega. ¿Y eso qué querrá decir? Que si usted anda donde no lo llaman, pues va a salir también afectado. Aleluya. Amén. A ver, hermano Selvin, ¿usted ha recibido algún consejo alguna vez? Venga para acá, vamos, lo queremos escuchar, ¿verdad? Porque llegó de último. Venga para acá, vamos a ver. Vamos al micrófono para que predique, hermanos.